Rwy'n mynd i ddarllen y bore yma o Efengil Ioan a pennod 10, y degfed bennod o Efengil Ioan, y bydd y geiriau ar y sgrin. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, lleidir ac ysbeilwr yw'r sawl nad yw mynd i mewn trwy drws i gorlan y defaid, ond sy'n trigo i mewn rhywle arall. Yr un sy'n mynd i mewn trwy drws yw bugail y defaid. Y mae ceidwad y drws yn agor i hwn, ac y mae'r defaid yn clywed ei lais, ac yntau'n galw ei ddefyd ei hun wrth ei henwau, ac yn ei harwain hwy allan. Pan fydd wedi dod a'i ddefaid ei hun i gyd allan, bydd yn cerdded ar y blaen, a'r defaid yn ei ganlyn, oherwydd ei bod yn adnabod ei lais ef. Ni chanlynant neb dierth byth, ond ffoi oddi wrtho, oherwydd nid ydynt yn adnabod llais dieithriaid. Dywedodd Iesu hyn wrthynt ar ddameg, ond nid oeddent hwy'n deall ystyr yr hyn yr oedd yn ei lefaru wrthynt. Felly dywedodd Iesu eto, yn wir, rwy'n dweud wrthych, mae fi yw drws y defaid. Lladron ac ysbeilwyr oedd pawb a ddaeth o'n blaen ni, ond ni wrandawodd y defaid arnynt hwy. Mae fi yw'r drws, os daw rhywun i mewn trwy o fi, caiff ei gadw'n ddiogel, caiff fynd i mewn ac allan a dod o hyd i borfa. Ni ddaw'r lleidr, ond i ladrata ac i ladd ac i ddinistrio. Yr o'i fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd, a'i gael yn ei holl gyflawnder. Mae fi yw'r bugail da, a mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Y mae'r gwas cyflog, nad yw'n fugail, nac yn berchen y defaid, yn gweld y blaidd yn dod ac yn gadael y defaid ac yn ffoi, ac mae'r blaidd yn ei ysglyfio ac yn ei gyrru ar chwal. Y mae'n ffoi, a mae gwas cyflog yw, ac am nad oes ofal arno am y defaid. Mae fi yw'r bugail da, yr wyf yn adnabod fy nefaid, am defaid yn fadnabod i. Yn union fel y mae'r tad yn fadnabod i, a minnau'n adnabod y tad. Ac yr wyf yn rhoi fy einioes dros y defaid. Y mae gennyf ddefaid eraill hefyd, nad ydyd yn perthyn i'r gorlan hon. Rhaid i mi ddod â'r rheini i mewn, ac fe wrandawant ar fy llais. Yna bydd un praidd ac un bugail. Y mae'r tad yn fy ngaru i, oherwydd fy mod yn rhoi fy einioes, yw derbyn eilwaith. Nid yw neb yn ei dwyn o ddiarnaf, ond mae fi ohono fy hun sy'n ei roi. A mae gennyf hawl i'w roi, a mae gennyf hawl i'w derbyn eilwaith. Hyn a gefais yn orchymyn gan fy nhad. Bu ymraniad eto ymlith yr Iddewon o achos y geiriau hyn. Yr oedd llawer ohonynt yn dweud, y mae cythrail ynddo, y mae'n wallgof, pam yr ydych yn gwrando arno? Ond yr oedd eraill yn dweud, nid geiriau dyn a chythrail ynddo yw'r rhain, a yw cythrail yn gallu agor llygaid y deillion? Bendith Duw fyddo ar y darlleniad a'r grandawiad o'i air. Amen. Os allai ofyn i gael y drydydd emyn awr, Alun a Dafydd, allai gael yr emyn nesaf lan cyn y bregeth. Dyrchafer enw Iesu ci gan seintiau Isanen, a holl aneirif luoedd nef, coronwch ef yn ben. Diolch. Oh
Wel, oedden ni'n drist y bore yma bod y Nadolig a'r gwyliau wedi dod i ben? Chi'n drist bod y Nadolig wedi dod i ben? O'n i, so Sam yn, Alun, edrych mlaen mynd ôl i'r gwaith. Wel, mae'r tymor y Nadolig wedi dod i ben, y gwyliau wedi dod i ben, amser fe nôl un o'r malrwydd. Fi'n gwybod, cofio Aaron yn gweud bod Joseph yn enwedig yn edrych mlaen am y Nadolig, a Hannah. Mi'n siŵr bod Hannah edrych mlaen mynd ôl i'r ysgol ti Hannah, na bod ti. So'n siŵr am Joseph. Ond amser o'n i'n ifanc, o'n i'n enjoyo'r Nadolig. Really enjoyo'r Nadolig. Yr gan yna, ni gwe, mae wedi cael ei spoilo tym bach yn adverts am wyliau haf, ond y gan yna, it's the most wonderful time of the year. A ni wir yn meddwl na amser o'n i'n ifanc. Wel, dalen i raddau, ond dim gymaint. O'n i'n really mwynhau yn Nadolig, a ni'n clingo ymlaen iddo fe. O'n i'n trio clingo ymlaen i fe gymaint a ni'n gallu. Ni ddim eisiau i'r goeden fynd nôl i'r atig, o'n i ddim eisiau i'r anrhegion cael ei roi gadw. O'n i moyn clywed caneuon a carolau Nadolig mor hir a ni'n gallu. A na beth fi'n neud bore yma, sori. Ni'n clingo ymlaen i'r Nadolig. Un o hoff garolau fi yw ar gyfer heddiw'r bore. Mae'n garol cyfoethog iawn. Lot fawr o gyfeiriadau yn ddi. Nath Hywel sôn am y garol wythnos diwetha yn ei bregeth. Nath ei cyfeirio ati ddi. So yna fe lycsyn ni'n neud, edrych trwy'r garol, yr emyn hon, a gweld yr holl gyfeiriadau. Felly, y rai nhw'n gyfarwydd i ni. Y rai nhw ddim o'r gyfarwydd i ni felly, yn sicr i fi. So lycsyn ni edrych arnyn nhw. Fi'n gwybod taw Carol yw i, a mae'n Ionawr, ond mae yn gyfnod y plygain yng Nghymru. Mae dal gwasanaethau plygain yn mynd mlaen, so yna esgus fi y bore yma. Ni'n gweld bod gwasanaeth plygain yn eglwys y Fengylledd Gaerdydd heno. Pidwch mynd, dewch i ryndo o'r Geraint yn lle. Lle chi weld e ar YouTube wedyn. Ond, na esgus fi edrych ar y garol yma anyway. So, y garol yw ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach. A mae'r cyfeiriad cynta yma y Iesu fan hyn yn gwreiddyn Jesse. Beth oedd gwreiddyn Jesse? Ganwyd gwreiddyn Jesse yn faban bach. Wel, beth yw gwreiddyn Jesse? Wel, mae Eseia 11, adnod 10, yn sôn am y Meseia. Ni'n gwybod bod llyfr Eseia yn llawn, mae proffwyd Eseia yn gweld darlunoedd llawn o'r Meseia. Mae un o'n nhw fan hyn, yn Eseia 11, adnod 10. Ac ar y dydd hwnnw, bydd gwreiddyn Jesse yn sefyll fel baner i'r bobloedd. Bydd y cenedloedd yn ymofyn ag ef, a bydd ei drigfan yn ogoneddus. Y Duw yn addo, bydd Meseia yn dod allan o lwyth Dafydd. Ni'n gwybod taw Jesse o tad Dafydd, yn gynnu. A bod Iesu yn un o ddisgynyddion Dafydd. Duw yn addo, falle bod y teulu ar adegau i edrych fel sy'n nhw'n mynd i farw mas, fel llinach yn mynd i farw mas ar adegau, na beth oedd yn edrych fel ni. Oedd y teulu wel yn sych, ond oedd Duw wedi addo bod y gwreiddyn yn iach, yn gadarn, a un dydd bydd Meseia yn dod, bydd gwreiddyn yn blyguro. Eseia 11, adnod 1. O'r cyff a dewyr Jesse, fe ddaw blyguryn, ac fe dif cangen o ywraidd ef. Bod blyguryn yn dod allan o'r gwreiddyn yma, oedd Duw wedi selio. Mae Paul yn cyfeirio at hyn yn Rhufeinied 15, adnod 12. Y mae Eseia hefyd yn dweud, fe ddaw gwreiddyn Jesse, y gŵr sy'n codi i lywodraethu'r cenedloedd, arno ef y bydd y cenedloedd yn seilio'i gobaith. Felly Paul yn gweud bod Eseia wedi ragweld y Meseia, gobaith y cenedloedd, ein gobaith ni yn dod allan o deulu Jesse, o deulu Dafydd. Arno Iesu
i ni yn rhoi ein gobeith. Yn Iesu, mae'n gobeith ni. A yn faban bach, mae Eos Ial, yr awdur yr emyn yn gweud, yn faban bach, mae'n cymaru'r baban gyda'r cadarn ddaeth o Bosra. Cer mlaen te fach, Dafydd, i'r cadarn daeth o Bosra. O beth oedd Bosra? Wel, yn Eseia 63 adnod 1, ni'n darllen hwn. Pwy yw hwn sy'n dod o Edom, yn dod o Bosra, a'i ddillad yn goch, y mae ei wisg yn hardd, a'i gerddediad yn llawn o nerth. A mae'r person yn ateb fel hyn, my fi yw, yn cyhoeddi cyfiawnder ac yn abl i waredu. Proffodoliaeth arall yw hwn yn Eseia am y Meseia. Mae Edom, gwlad Edom, yn ddarlun yn y Beibl o'r aniwiol, bobl aniwiol, y drwg, gelynion i bobl ddew. A Bosra oedd prif ddinas Edom, fel canolbwynt yr aniwiol fel petai. Yna oedd yr aniwiol yn best. A ni'n cael pictiwr fan hyn o Iesu yn barnu'r aniwiol, i ddillad ein goch wedi barnu yr anghyfiawn. Iesu yn gorfod cosbi pechod. Duw yn gorfod delio ar aniwiol. Mae'n ddarlun o farn. Mae'n ddarlun o waed yn cael ei llifo. Mae'n cosbi pechod, ond mae Eseia yn pwynt o mas. Mae'n obeth fan hyn. Mae'r arglwydd yn gweud, my fi yw, yn cyhoeddi cyfiawnder ac yn abl i waredu. Mae Iesu'n abl i waredu. Hyd yn oed wrth farnu a chosbi'r aniwiol, mae'n abl i waredu. Dyma'r dyn cadarn ddaeth o Bosra, y Meseia, yn dod i farnu aniwiol, ond hefyd yn abl i waredu. Y baban bach yma ym Methlem, yn fuddugoliaethus dros bechod am arwolaeth ac yn abl i achub pob pechadur sydd yn troi ato. Wedyn y deddfwr gynt ar Seina. Mae'r llinell yma yn cyfeirio at Iesu yn bresennol ar fynydd Seina. Mynydd Seina, wrth gwrs, ble derbyniodd Moses y ddeddf, y 10 o'r chymyn. Mae'n atgoffa ni bod Iesu yn bresennol drwy'r Hen Testament. Bod e'n bresennol ar fynydd Seina yn rhoi y ddeddf. Y Glen Scrivener yn dweud, what straddles the old and the new is not simply a plan or a promise, it's a person. Jesus unites the Bible. He is not absent from the Old Testament, sitting on the bench. He is the player, coach, manager, directing all things. Throughout the Old Testament, he is the one and only mediator of God Most High, marching purposely towards his own incarnation. Jesus is Lord. He always has been. Iesu yma ar fynydd Seina yn yr Hen Testament, yn rhoi y ddeddf. A wedyn mae Iesu'n gweud ym Mathew 5 adnod 17, peidiwch a thybio i mi ddod i ddileu'r gyfraith na'r proffwydi, ni ddeithim i ddileu, ond i gyflawni. Os ydath Iesu i'r byd, nath e cyflawni holl bwrpasau'r Hen Testament. Nath e cyflawni'r holl gyfreithau a'r gyfraith. Nath e hefyd sefydlu cyfraith newydd. Nath e sefydlu cymod newydd gyda'i bobl ar ein calonnau ni. I ni fel Cristnogion yn awr yn perthyn iddo fe. Ni'n cael ein achub trwyddo ef, nid trwy'r gyfraith. Mae'n iachawdwriaeth ni ynddo ef. Ni'n cael ein achub trwy yr iawn a gaid ar Galfaria, y llinell nesa yn y garol. Yr iawn gaid ar Galfaria. Ar Galfaria, Iesu yn berffaith, ond yn cael ei gosbi yn ein lle ni. Iesu
yn cymryd ein pechodau ni ar ei hunan. Duw yn gyfiawn yn cosbi pechod. Rhufeiniau 3 adnodau 24 a 25. Gan ras Duw ac am ddiw a maent yn cael eu cyfiawnhau trwy'r prynudigaeth sydd yng Nghrist Iesu, yr hwn a sododd Duw ger bron y byd, yn ei waed, yn aberth cymod trwy ffydd. Iesu'n cael ei aberthu ar y groes fel bod Duw cyfiawn yn cosbi pechod, ond eto yn abl i faddau pechaduried fel ni. Mae Eos Ial fan hyn yn rhyfeddu bod yr un sydd yr holl ysgrythurau, yr holl Hen Testament yn sôn amdano, yng ngorwedd y mreichiau ei fam. Yn gweud, yr iawn a gaid ar Galfaria yn faban bach, yn signo bron Maria yn faban bach. Yr un mae'r Hen Testament i gyd yn pwyntio ato, yn nawr yn mreichiau ei fam. Yn dibynnu'n llwyr ar ei fam, mae'n beth ryfeddol neu gwe. Yn dibynnu arni hi am fwyd a gwres a chanaliaeth. O'n i'n mlaen den i'r benod nesaf o'r garol. Caid bywiol ddŵr Ezekiel. Caid bywiol ddŵr Ezekiel. O beth yw'r bywiol ddŵr yma? Yn Ezekiel 47, mae Ezekiel yn gweld dŵr yn rhedeg allan o'r deml. Yn troi, yn dechrau fel diferyn, yn dod o'r deml, tŷ Duw, ac yn troi yn afon gref, yn afon ddofn, yn rhedeg allan o'r deml, mewn i'r anialwch ac i'r môr. Mae'n gweud bydd pob peth yn byw lle llifa'r afon. Ar hyd yr afon, mae Ezekiel yn gweld nifer o god yn tyfu ar y ddwy lan. Y cod o bob math, cod ffrwythlon. Bydd ffrwyth yn dod o'r cod yma. Ffrwyth bydd byth yn gwywo, mae Ezekiel yn dweud. Cod bydd yn ffrwytho bob mis. A mae Ezekiel yn gweld yr afon yn rhedeg mewn i'r môr marw, lle mae ei dyfroedd yn ddrwg, mae'n gweud. Ble nag oedd dim byd yn byw. A mae'r dŵr yma mynd mewn i'r môr marw ac yn piro'r dŵr. A ble oedd marwolaeth a nawr mae bywyd, ni'n darllen bod pysgod am ymlusgiaid di-ri yn byw yno. Yr afon, y dŵr yma'n dod â bywyd i'r marw. Mae'n ddarlun hyfryd yn gwe o Iesu yn dod â bywyd ble roedd marwolaeth. A Iesu'n cyfeirio ei hun at yr hanes yma yn Ioan 7, adnod 37. Pwy bynnag sy'n sychedig, deied ata fi ac yfed. Allan o'r sawl sy'n credu yno fi, fel y dywedodd yr ysgrythyr, y bydd ffrydiau o ddŵr bywiol yn llifo. Neu yn y Saesneg, rivers of living water. Afonydd o ddŵr bywiol yn dod allan o Iesu, i ddod â bywyd i'r meirw. Mae'r afon yn ddofn. Mae'n symbol o ddyfnder cariad tuag ato ni. Yr afon yn symbol o iochad, o biro a iachawdwriaeth. Caid bywiol ddŵr Ezekiel ar lun Mair, a gwir Feseia Daniel ar lun Mair. Y llyfr Daniel yn yr Hen Testament yn llawn o ddarluniau o'r Meseia. Felly Aro yn esbonio rhan fwyaf nhw yn yr ail hanner, so'n mynd i wneud e nawr. Ond jyst cwpl o nhw. Ni'n cofio wrth gwrs am y 3 ffrind yn cael eu taflu i'r tân. Yn beidio ddoli'r ddelw. A mae Nebuchadnezzar, ni'n darllen yn Daniel 3, yn neidio ar ei dradau mewn syndod. A mae'n gofyn i'r cyngorwyr, neu ge 3 dyn, eithon ni daflu yn rhwym i ganol y tân, ond rwy'n gweld 4 y ddynion yn cerdded yn drydd yng nghanol y tân, heb niwed. A mae'n disgrifio'r 4 fel un o feibion y diwiau. Hwn yn ddarlun o Iesu, yn ymddiffyn i bobl e.
A mae Nebuchadnezzar yn gorchymyn i bawb i addoli Duw Daniel. Nid oes Duw arall a allweredu fel hyn. A mae Iesu unwaith eto yn bresennol nes mlaen yn Daniel 7. Mae Daniel 7 adnod 13 yn dweud, gwelais un fel mab dyn yn dyfod ar gymylau'r nef. Roddwyd iddo arglwyddiaeth ac ogoniant a brenhiniaeth i'r holl bobloedd o bob cenedl ac iaith ei wasanaethu. Mae ei arglwyddiaeth yn dragwyddol a digyfnewid a'i frenhiniaeth yn un na ddinistr. Ni'n gweld mab dyn. Teitl roiodd Iesu ar ei hunan yn Ioan 6:27. Gweithiwch, nid am y bwyd sy'n darfod, ond am y bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol. Mab y dyn a rydd hwn i chwi, oherwydd arno ef y mae Duw y Tad wedi gosod sêl ei awdurdod. Dyma'r Meseia Daniel, i ni'n clywed sôn amdano yn y garol. Hefyd, caid bachgen doeth Eseia. Bachgen doeth Eseia. Mae hwn sicr yn cyfeirio at ddarn enwog iawn yn Eseia. Ni'n darllen bron bob Nadolig, siwr o fod, Eseia 9:6. Canis bachgen aned i ni, mab ar oed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd, fe'i gelwir cyngorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Ni'n cael 4 enw i'r Iesu yma. Bydd e'n gynghorwr rhyfeddol. Y bachgen doeth, bydd e'n gynghorwr rhyfeddol. Bydd e'n llawn doethineb yn abel i arwen i bobl. Bydd e'n dduw cadarn, yn gryf ac yn bwerus. Newyddion da i bob un sy'n teimlo'n wan. Bydd e'n dad bythol. Iesu'n edrych ar ôl i blant am byth, a bydd e'n dywysog heddwch, yn dod â heddwch i deuluodd, i unigolion ac i fyd helbilus. Y bachgen doeth Eseia. Raddewyd roi diadda. Yng Ngardd Eden, ni'n gweld bod Duw yn rhoi addewid i'r sarff, Genesis 3:15. Gosoda ffylyniaeth hefyd rhwng o ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau. Bydd ef yn ysigo dy ben di. Mae'n addewid reit ar ddechrau'r byd. Bydd Duw yn concro yr un drwg. Bod Duw yn dimsyn ar ben fel petai, Satan. Dath Iesu'n byd ni fel dyn, fel had Efa. Gath ei wneud yn gnawd a cig a gwaed, fel had Efa. Mae rhaid i fe fod yn ddyn i gadw'r addewid yma. Fel mae'n gweud yn Ebreed 2:14. Mae yntau wedi cyfranogi o'r cig a'r gwaed hwnnw mwyn iddo, trwy farwolaeth, diddymu'r hwn sydd â grym dros farwolaeth, sef y diafol. Yr awdur at y Ebreed yn cyfeirio nôl i'r addewid yma yng Ngardd Eden. Iesu'n cael ei wneud yn gig a gwaed. Mwyn trwy farwolaeth goncro Satan a marwolaeth. Yr addewid roi diadda, yr alffa a'r omega. Ni wedi gweld ar ddechrau'r Hen Testament. Yr alffa a'r omega, sef llythrennau cyntaf ac olaf yr alffabet Groeg. Yn Datguddiad 1:8, mae'r Iesu'n dweud, mae fi yw'r alffa ac omega. Mae Iesu'n dragowydd. Oedd yno ar y dechrau, a bydd yno ar y diwedd. Oedd yno yng Ngardd Eden, oedd yno ar mynydd Sinai, a bydd yno yn y diwedd. Oedd yno yn y creu, Ioan 1:2, yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw, a daeth pob peth i fod trwyddo ef. Yr alffa. Yr omega bydd yno yn yr ail ddyfodiad, 2:4-3:10.
Fe ddaw dydd yr arglwydd fel lleidr, a'r dydd hwnnw bydd y nefoedd yn diflannu a thrwst, a'r elfennau yn ymddatal gan res, a'r ddeiar a phob peth ynddi yn peidio a bod. Iesu yw alffa ac omega, pob peth. Hebreau 10:2. Iesu, awdur a pherfeithfydd ffydd, author and finisher of our faith. Ef sy'n rhoi ffydd i ni. Fe sydd yn cynnal ffydd yno ni. Fe sydd yn cario'r dydd ac yn ein gwaredu ni yn y diwedd. Ni wedi bod trwy y ddwy bennill gyntaf o'r garol yma. Ni wedi cael sawl cymariaeth yma. Ond siwr mae Iesu'n disgrifio ei hunan? Siwr mae Iesu yn disgrifio ei hunan? Wel, yn y Efengyl Ioan, mae Iesu yn dweud mae fi yw ac yn gyfeirio ei hunan i 7 wahanol peth. Mae fi yw bara'r bywyd, mae'n gweud. Mae fi yw goleini'r byd. Mae fi yw drws y defed. Eithon ni ddarllen am hwnna gynne. Mae fi yw'r bugail da. Mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Mae fi yw'r ffordd, y gwirionedd a'r bywyd. Mae fi yw'r wir wenwydden. Ioan 11:25. Mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw, a phob un sy'n byw ac yn credu ynof, ni bydd yn marw byth. Na beth mae'r drydydd bennill yn cyfeirio ato. Mae'n sôn am Iesu yn mynd i'r groes ac y marw mwyn dod â bywyd i'w blantau. Mwyn coroni yr eglwys. Diosgodd Crist o'i goron, o'i wirfodd. Nath ei hunan yn bechod mwyn ni. Nath ei ddewis wneud mwyn coroni Seion, yr eglwys. I blygu ben dihalog o ben goron ddreiniog. I ddioddef dirmig lludiog o'i wirfodd. Codi pen yr eog o'i wirfodd. Ath Iesu i'r groes i gymryd ein pechodau ni. Ath ei atgyfodi fe bod lli codi pen yr eog. Fe bod ni, Seion, yr eglwys, yn gallu ennill coron, bod ni'n heiddi dim. I unrhyw un sy'n credu, mae yna ddewid am fywyd tragwyddol, bywyd a llneb gipio i ffwrdd. Os yn ni yn Iesu, i ni'n hollol saff. Ta beth sy'n digwydd, ta beth mae y byd a Satan yn taflu yn erbyn ni, i ni'n hollol saff. Ioan 14:6. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad ond trwy fi. Iesu yw'r unig ffordd at Dduw. Fe yw y drws, yr unig ffordd at Dduw. Mae'n cyfeirio at hynna fel drws y defed yn Ioan 10, yn y darlleniad gynne. Mae fi yw'r drws. Os daw rhywun i mewn trwy fi, caiff ei gadw'n ddiogel. Caiff fynd i mewn ac allan, a dod o hyd i borfa. Trwy aberth ar y groes, mae Iesu wedi agor y drws i bechaduried fel fi, fel ni, i fynd at y tad, i fod yn ddiogel, i gael noddfa, i fod yn saff. Am hyn bechadur brysia fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt, i tir a gorwyd ffynnon a ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. Mae'r garol yn gweud, am hyn bechadur brysia, brysiwch at Iesu. Cerwch mewn trwy drws, yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. I tir a gorwyd ffynnon, mae'r geiriau yn atgoffa ni, o'r wraig o Samaria yn cwrdd â Iesu o'r ffynnon Jacob. Mae'n dod at Iesu, mae'n bechadur, mae ar ei chweched bartner. A mae Iesu'n dyngos trigaredd ati. Mae Iesu'n dyngos bod e'n ei charu hi.
mae Iesu'n dangos bod e'n gallu I maddau hi. Mae Iesu'n dweud yn Ioan 4, bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr yma yn y ffynnon yn profi syched eto. Ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a rodda fi iddo yn troi yn ffynnon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio I fywyd trygwyddol. I tir agorwyd ffynnon, i'r pechadur agorwyd ffynnon yn Iesu, yn ffrydio I fywyd trygwyddol. Mae'n ddarlun hyfryd, neu gwe, o'r ffordd mae'n pechodau ni yn cael ei golchi ffwrdd. Fod pechaduried yn cael ei gwneud yn lan pan yn dod at Iesu. A dyna'r ddarlun sydd gyda ni yn y gwpled ola yma yn y garol. A ilch dy glwyfau dion fel eira gwyn yn salmon. A'r llinell hon yn cyfeirio at Salm 68, adnod 14. Pan wasgarodd yr holl alluog frenhinoedd yno, yr oedd yn eira ar fynydd Salmon. Roedd Salmon yn fynydd ger Sechem. A mae'r enw Salmon yn golygu tywyllwch neu gysgod. O llethre'r mynydd wedi orchuddio gan god. Felly oedd y llwybrau fyny'r mynydd yn dywyll neu o dan gysgod. A yn Salm 68, mae mynydd Salmon yn ddarlun o dywyllwch, o gysgod pechod, cysgod angau. A mae'n sôn am eira ar y mynydd. Mae'n sôn am yr holl alluog yn dod I lenhau. Mae'n atgoffa ni o Eseia 1, adnod 18. Pe bai eich pechodau fel ysgarlad, fe fyddant cynwyned ar eira. Iesu yn dod a golchi ein clwyfau dion. Iesu yn dod a goleini mewn i'r tywyllwch. Ioan 8:12. Mae fi yw goleini'r byd. Ni bydd neb sy'n fy nganu ni byth yn rodio yn y tywyllwch, ond bydd ganddo oleini'r bywyd. Iesu yn golchi ein pechodau tywyll ni, ein gwneud ni fel eira gwyn yn Salmon. Iesu yn oleini'r byd. Felly ni wedi gweld trwy'r garol yma fod Iesu fel gwreiddyn Jesse. Mae'n addewid fod y Meseia yn mynd I ddod o deulu Dafydd, bod y cadarn ddaeth o Bosra, bod Iesu yn dod I farnu'r drwg ar y niwiol, ond yn abl I achub, bod Iesu fel y deddfwr gynt ar Seina, bod yno yn rhoi'r ddeddf I Moses, ac hefyd yn cyflawni'r gyfraith yn y Testament Newydd ac yn sefydlu cyfraith newydd yn ein calonnau ni. Yr iawn gaid ar Galfaria, Iesu'n cael ei gosbi yn ein lle ni, I fod yn berffaith. Y bywiol ddŵr Ezekiel, yr afon yna, yn dod o di Duw, yn dod ac yn llifo ac yn dod â bywyd i'r môr marw. Gwir Feseia Daniel, mab y dyn, nid oes Duw arall a allwaredu fel hyn. Bachgen doeth Eseia, cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Raddewyd roed I adda, fydd ef, Iesu, yn concro'r diafol. Yr alfa a'r omega, y dechrau a'r diwedd, awdur a pherffeithydd ein ffydd. Bod Iesu yn ffynnon sy'n ffrydio I fywyd trygwyddol, a bod yn eira gwyn yn Salmon, yn glenau y pecho diaf yn ein bywydau ni, ac yn ei troi nhw yn wyn fel eira. Wel, beth yw ein ymateb ni y bore yma? Beth yw ein ymateb ni ar ddechrau blwyddyn newydd? Gan hynny, tyrd yn brydlon fel yr wyf. Odyn ni'n dod yn brydlon at yr Iesu y bore yma. Odyn ni'n dod at o ef. Brysiwch
pechadur. Brysiwch fel yr wyt. Chi'n gallu dod fel yr ichi. Sym os pwy chi, sym os beth chi wedi wneud. Dewch fel yr ichi at Iesu i mofyn am yn oedfa fel yr wyt. Tyrd yn brydlon fel yr wyt. Wel, i gloi, ni'n mynd i ganu y garol yma ar gyfer heddiw'r bore. Diolch.